Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bóin? Gom asó buli acá gorí añár. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun 27 tarík May 2024 or dinor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Arkanor ICAP or mazé asé dé Rohingya ókkolóre military goríbolla saf dedde híinor baabute NUG mazé Rohingyar torfóttun goillé dé híinoré niyalai dibolla Mogor torfóttun kucíc gorédde híinor baabute, ar ziín niki pablik ókkolóre maredde híinor duniyar kanunor elómdar ókkolór torfóttun kondem goijjé dé híinor baabute, ar kemot asé dé Rohingya ókkolór uore din bodin zulum ókkol soledde híinor baabute hoiyúm buli acá gorí. Foóila sátot Arkanor mazé ze Rohingya gín niki ehón IDP kemor mazé aijja bout bosór óigiyoi goi, 2012 lótiyóre zindigi gorér, ítarar uore duniyattún honókkada hána finar modot ókkol nogorér, aró héçe uottún ham goittí idda muckil de héndilla halotot military council e taráre military gólibolla héndilla saf ókkol der, ar góli nofaredde dendarattún manúic nái, ítarattún thiañlla demand goredde héndilla yó dahá za. ICAP or thonor mazé asé dé Basara, Barizafara, baade ziín niki Undhouji, Undhouce, Bodoba, baade Sakkifarar ziín niki IDP kemp ókkol asé, Teichong asé, híinor mazé military council goto hailla binna IDP kemor mazé zaiyóre hoódde, tuáñrattún zendilla óibo goi hámoká ek góror fisé ekzon ekzon manúic military mazé gólibolla diya foribó buli hoiyóre héndilla domki diyé. Ar tarár torfóttun hoódde ek górottún ekzon ekzon diya foribó, nodi nofaribá. Ar ze góror mazé manúic nái, hítarattún gór fisé 1 lak, 2 lak héndilla gór fisé thiañ diya foribó, nodódde óite gile tuáñrar halot hóraf óibo buli hoiyóre domki ókkol diyé dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar IDP kemp ókkolor mazé táke dé Rohingya ókkole hoódde, añáráre honómikká baáre niyolto góilto node, ham hózzo gorí hái nofari, ar ziín añáráre zulúm goríyoré IDP kemp banaiyóre táikki dé héndilla nizor góror mazé dá aijjó zaito node, ar dec bidecór hána finar modot ó foóñsi nofarér endilla hálotor mazé añáráttun fuzzí aindór fet faliti dá endilla duk tokolif zargói dé endilla hálotor mazé manúic nái dé hítara military re thiañ hottú dibou eén hoiyóre yó juab der. Ar ziín military council asé hítara Rohingya ókkolóre yar age yó dóri dóri lizaiyóre Mog bagir loi larái gorédde éçe muúntu dhál hísafe estemal goijjé, aró lagatar héndilla estemal goríbolla Rohingya koumor uore héndilla saf ókkol der. Ar héndilla military ye gáñthir mazé lizaiyóre training ókkol dedde híinor zoriya ziín Rohingya asé ítara mojburi zailé yó Moge tarár monca mozin giyé dé héen hoiyóre hítararé ducmon banai fura Rohingyare Arkanottún sáf goríbolla kucíc gorér. Ar héndilla sáf goríbolla kucíc goré dé híinoré sóbut fottor loiyóre duniyar torfóttun zanar. Ar NUG mazé zibá niki Rohingyar torfóttun uggúa ódode NUG ye zendilla hoó héndilla goillé yó atikká ekkená goríyoré Arkanor bútoror mabola ziín Mog bagiye zulúm gorér iínoré ekbar hoónor zoriya hítare NUG mazé norakón sa buli hoói endilla Mogor torfóttun núso gorédde yíanor yó dahá za. Aró Moge hoódde NUG hókumotor mazé zibá niki Bangali asé dé, Bangali koum Ong Chomu zibá asé, íba Ruáingar mabalallá buliyóre hás gorí duniyar muúntu ziín Ruáinga ókkol asé lorasora gorédde itarálloi dá miliyóre NUG maré endilla insáni hókkor nomainda hísabe ham gorér ar hítarar torfóttun Mog bagiré dhoilla bodhoilla torika loiyóre hámla ókkol gorédde daházar buli hoói hoór. Ar hottú aiccé hoói nofarí din 295 foijjonto organization, ziín Bormar bútore rátiyar dóijje de civil society organization endilla miliyóre Mog bagiye Butidongor maré zulúm goijjé, Mongdur maré zulúm goijjé buli hoóiyoré tará ziín groundor hálot asé, iínor ulda tulíyoré Mog bagir nam hóraf goríbolla kucíc gorédde héndilla yó becá-becí daházar. Ar Bormar zedún néki thoñloiye gorédde asé, iínoré dá nam borbad dibolla itará hás goríyoré ARSA dá RSO ziín néki asé, itarár yó héndilla tarár torfóttun hámla goríyoré, taráró ulda hoóiyoré, héndilla activist buli hoói duniyar muúntu fo gorér buli hoói leikké. Kiyólla hoilé, ziín Ruáingar activist kualadde asé, hítarar torfóttun Mog bagiye ziín zulúm goijjé, iínoré yó dahár fúañti fúañti Ruáingar thoñloiye gorédde átiyar dóijje de itarár yó attack gorí átiyar dóijje de hítara Ruáinga ókkolóre represent nogoré, eén hoóiyoré Ruáinga loi hítara loiyóre honó taalukat nái, eén hoóiyoré yó elan gorér. Ar endilla itarár torfóttun gorónor zoriya NUG r statement ókkol héndilla niyalaiyóre Mog bagiré bodnam goríbolla kucíc gorér ar Mog bagir ziín néki taalukat asé, iín hóraf ói zargói. Ar Mog bagir dá NUG r taalukatoré mozbut raká foredde óite gilé kensar dibá néki Bangali Lumiyó Oncomú asé, ítare bair gorí doonnan zoruri buli hoóiyoré yó Mogor torfóttun héndilla númso gorédde yíanoré yó daházar. Ar ziín néki duniyar organization ókkol asé, itarár yó, itarár torfóttun ziín propaganda ókkol félar Mog bagiré bodnam goríbolla, iínoré yó di Mog bagiré blacklist or maré dibolla buliyóre kucíc gorédde, híinor maré añárar torfóttun becá-becí báfiyoré ham sola foribó. Ar ziín néki endilla 295 organization asé, ér bútore kessú organization e hoóidda nofaré héndilla statement ókkol niyalaiyé dé, ar héndilla tarár torfóttun niyalaiyé dé híinoré Mog bagir torfóttun kéngkua goré buliyó hoiyé, ar héçe bútottun kessú organization ókkol ódde ehón niyoliyoré Mog bagir uzu hoódde daházar dibá néki Yengungor Chonda Tammaga puasé itarár torfóttun añára statement íba loiyóre honó taalukat nái eén hoiyóre niyoli giyé goi, ar Mog bagir fúañti hámica así buli hoiyóre hoiyé. Ar híinot Mog bagir Tuémmiya Nainghíte hoódde, tuáñrar organization oré zentará modot goré, hítara hoóde héndilla mutabek solodde híanolla buliyóre, tuáñra soliyóre, tuáñrar moksódor kamiyabir rasta foijjonto foóñso fán aññí dua gorír. Eén hoiyóre yó Tuémmiya Naingor torfóttun juab diyé. Ar kanuni ekkán elannama niyalai statement ziín néki 295 organization e niyalaiyé, iínoré arekbar endilla cílence dibolla Mog bagir torfóttun endilla dorháso goijjé dé yíanoré dahá giyé. Ar yáni duniyar torfóttun Ruáingga koumor uore ziín néki zulúm ottasari ókkol gorér, híin duniyaiye sóbut fottoró Ruáingga ókkolóre fusár loi, gabá sakkí loi, héndilla sáf sutura gorí niyalai baade hoódde híinoré dá Mog bagiye inkar gorér, yáni tará ziín goijjé híinoré zimmadari noloó, ar ziín duniyaiye elzam ókkol lagar, iín cúde elzam lagar dé, eçé añárar torfóttun honókkán crime goijjé dé nái. Aró añára taráre hefazot gorídde, taráre hána finar modot ókkol gorídde, ar duniyaiye yó ítarallá bála babot dóri gilé taráre hána finar modot gorónnan becá-becí zoruri buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun dorhas goré, yáni duniyaiye hána finar modot gorédde óite gile Mog bagir óucco mule ó keéngoríyoré hána finar modot gorá foribó. Ar híin ammare Mog bagiye 100 thiañ ammare 90 thiañ hái, 10 thiañ zendilla Bangladecór kemp ammare der, iínoré endilla goríyoré estemal goríbo de yíanoré yó dahá za. Ar zibá niki International Commission of Jurists, yáni duniyar kanunor guruf uggúa zibá niki asé, duniyar elómdaror uggúa guruf zibáre niki ICJ buli hoó, ibár torfóttun goto hailla statement niyalaiyé, ziyán ammare Mog bagi de military dormiyani mare larái óiye, ar larái no óiyoré Ruáingga ókkol gór sára, bari sára ófan, fara ókkol furai diyé, thal thal mari felaiyé, beca beci duniyattún hótom gorí felai de iín duniyar kanunoré báinge, ar añára duniyar kanunor guruf zibá niki asé, ibár torfóttun iínoré condemn gorí, ar ziín fara ókkol borbad diyé, héndilla gór ókkol furai de felaiyé, ziín kanunor baáre goijjé de iínoré, zedún niki héndilla larái mare pabon goré de, átiyar dóijje de fathi asé, ítarattún duniyar kanunoré manonnán beca beci zoruri. Ar ítara no mane de híanolla añára iínoré condemn gorí, ar duniyaré dorhás gorí de powerful dec ziín niki UN or zimmadar hás goríyoré five pillar UN Security Council asé de ítarattún sóiyi mutabek kanuni action lonor mare deri no gorá foribó, zendilla 2017 mare goijjíl, héndilla zodi deri gorédde óite gile Ruáingga ókkolor namunicán Arkanottún hótom ói zaiboi buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki duniyar kanun mutabek action loi fare de héçe nizor faidaré saiyóre ek dhákottún algual di táikke de ítarattúno endilla no gorí mozlum ókkolor híkka tíyaiyóre sóiyi kanuni torika loi action lonnán beca beci zoruri. Ar independent mechanism team zibá niki asé, ibáre Arkanor mare zaiyóre saik gorí fare fán hár mikkáttun moka gorí diya foribó buli hoiyóre yó international jurist zibá niki asé, International Commission of Jurists, ibár torfóttun dorhás goijjé de yíanoré yó dahái. Ar ehón ziín Bormar militaryr zulumoré ar Mog bagir zulumoré bordac gorí no fari, Bangladecór mare 10 lakor uore Ruáingga sára loi de ítarar hálot beca beci betela. Ar héçe bútore ziín niki daháit fathi ókkol asé, kemor mare daháiti gorér, kidnap gorér, zulum gorér, Arkanor azadir lalsi diyóre endilla bana banai duniyare edilla hoór, tará edilla zulum gorér, endilla iínor mare Ruáingga ókkole bordac gorí no fari, raitta niyoliyóre, laçí loiliyóre, endilla orguma táki nizor maa boinaindóre hefazot gorédde, héndilla thaimor mare héçe bútore maze maze yó kessúye faida hásil gorédde, endilla yó dahá za. Hás goríyoré ziín niki mastor ókkol, moloi ókkol asé, iínoré dóro hoiyé dúa, yíanolla buliyóre híinor ulda goríbolla, endilla ziín niki kemor mare laçí cúra loi tíyaiyé, iín ARSAr membor ókkol, ítara ARSAr hotá honor zoriya endilla ARSAre maredde héng hoiyóre endilla pumpo goríbolla buliyóre yó kucíc ókkol gorér. Ar ziín niki endilla kemor mare gura gura fuaindóre ziín elóm sára borbad zargói, ítarare dhaki dhaki lekáfora cíkadde ziín niki mastor ókkol, ustad ókkol, moloi ókkol asé, ítarar uore noóile ARSA, noóile ARSU endilla dábba mariyóre ítarare yó blacklist ot mare félai der, ar hítara kemor mare tái no fare fán héndilla yó kucíc gorér. Ar endilla kucíc gorédde hían óilde Ruáingga ókkol kemot asé de ítara elóm sára sak gorí bañl boni zagói fán. Ar bañl bonodde óite gile Ruáingga koumor bútore bañl bonile híba bóle ARSA, yíanolla buliyóre beggílin bañl boni zaile beggílinoré hótom goitte asane bode yíanolla. beca diyaiye Ruáingga koumoré bañl banaibólla, mastor ókkol ziín asé itaráre agottún sáf goríbolla, elómdar ziín asé iínoré sáf goríbolla buliyóre kucíc gorér buliyó hoi becá bicí murubbi ókkolé hoódde yíanoré dahá za. Ar héndilla ziín néki kemor zimmadar ókkol ar kemor pablik ókkol asé dé hítara hoódde, hókumote zendilla dómki dibó doggói añárár fuainnoré añára arekzonor kaferor átot mare bisito nodiyum, fuainnoré añára hefazot goríyum, hom az hom añára duk faileyó fuain dháke rakí fariyum buli hoi, héndilla kemor mare Ruáingga ókkolé hoódde yíanoré dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre becá bicí cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muúntu saito mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.